Nos ta hasiendo uso aktualmente di e sistema di ICT di OLB, breed. Pero mi pone asina aki kla i raspá. Eilandsraad ta un órgano, òf e órgano mas haltu di gobernashon, di parti di gobièrnu. Anto nos hopi bia ora nos pidi servisio na e servisio ku ta kai bou di OLB, ta mira komo si fuera ku Eilandsraad ta riba lista na rangschikking mas abou, ku nan tin ku atendé ku tur otro trabou promé, òf problemanan promé, òf situashon òf storing, pero despues Eilandsraad ta bini na beurt. Anto esei tin nos un tiki preokupá. Uno, di dos, nos ta sinti ku tabatin hopi informashonnan ku ta ku ta ku ta di importansia ku ta bai media òf públiko sin ku el a wòrdu akordá. Anto nunka nos no sa ta ken òf nos ta haña sa ta ken pasobra e ta sali for di e aparato un manera òf otro. Anto e tin di ber ku e parti ICT. Enton den e kuadro ei nos a bisa bo sa pa safeguard nos informashonnan ku nos tin komo Eilandsraad, anke mayoria kos di Eilandsraad ta full públiko, nos nos tin esei tambe bon kla pa tur hende, pero tin kosnan ku bo tin ku atendé ku nan na un manera tòg un tiki mas konfidenshal te ora ku bo ta kla pa ehekutá. Anto esei e partinan ei nan ta sali tin bia sin usa kon, pero ya si bo no tin control den otro banda kaminda ku ICT ta disidí kon e konta den otro òf ken mas tin akseso na e informashonnan e bo ta keda vulnerabel. Dus p'esei nos a pidi pidi pa nos skei di kon nan for e otro laga aya banda ku nan parti ICT anto aki banda ku nos parti ICT.